Kenapa lu kedebok-kedebok di depan juragan gua? Lu kira nih rumah bapak moyang lu yang punya? Galak banget. Kayak belum makan itu Emang dia. iya? Belum makan, baru minum doang gua. Eh, Bang, ke Kemang enaknya lewat Rawa Papan. Lah, bungkusin jamu, Bang, pakai selampe. Eh, itu siapa lagi di depan? Lah, emang kotok. Ini tamu udah pada nyampe. Tamu udah nyampe, pada mau ngapain datang kemari pagi-pagi? Lah, jangan galak-galak gitu lah. Lapar. Emang abang nggak ngeliat noe di belakang bawa tuan muda? Ah, nangka muda? Tuan muda. Yang mana? Oh, Bang, yang ganteng, Bang Farhan, Bang. Bang Farhan. Iya, ganteng dah. Eh, siapa? Ada dah, apa yang manggil? Gua ambil nih. Oh. Nih, Bang, ngantennya, Bang, nih. Eh, ini. Nih. Dah, ini mau juga nambah lagi satu. Salah kan lu ngikut aja ya. Nih, Bang. Nih, kita nih, Bang. Namanya Bang Farhan, Bang. Kayak bintang film India. Kayak film India, Bang. Yang siapa namanya? Film India. Lu kagak tahu, enggak pernah nonton film India lu ya? Gua sinetron. Kagak tahu lo siapa film India. Siapa namanya? Bambang Pamungkas. Oh, Eh, Apa? main bola itu, Bang. Nih, namanya Bang Farhan. Ganteng kan? Ganteng. Iya, pengen masuk dalam nih. Oh, ini udah masuk. Iya. Bang. Bagaimana, Bang? Eh, Bang, abang tahu tuh rumah Belanda pagernya kawat tiangnya besi. Iya, Bang. Emang kagak salah nih abang datang kemari, tapi kalau lewat kudu permisi. Lah iya, Bang. Misi lu. Misi lo. Si Bang. Eh, eh, sini lo. Iya, dah. Emang kalau kita masuk kudu permisi, Bang. Betul. Sebelumnya saya bilang Assalamualaikum. Maka sekuteng malam Jumat. Belinya di Pangkalan Jati. Ini tamu datang dengan hormat, Bang. Mohon disambut dengan senang hati. Buset, Bang. Bang, kalau masalah disambut dengan senang hati mah, Bang, tuh lihat tuh. Apaan? Banyak banget orang nungguin. Lah iya, coba masuk kali. Entar dulu, Bang. Emang lu ngapain sih buru-buru kayak? Oh, juga nanya mulu ya lagi lu. Bang, ke tengah sawah, Bang, nangkap rusa, Bang. Mancingnya mancing betik sama ikan betok. Ah, Gua mau tanya nih, apa iya nih tempatnya Neng Risa yang katanya cantik sama bodinya montok? Eh, Bang Talib. Lu nggak tahu makan montong-montong. Lah emang iya? Bang, dari ujung gang masjid tadi, Bang, sampai kemari yang namanya Risa banyak, Bang. Lah banyak. Iya, tapi ada satu yang Risa di dalam, Bang. Yang mana tuh? Ini orangnya, Bang, selain cantik sama montok, budi pekertinya, akhlaknya bagus, Bang. Masa? Taat kepada Allah, taat kepada kedua orang tuanya, Bang. Amin. Kalau malam dia bersimpuh sujud di atas sejadah, dia memohon, Bang, agar ketemu ketemu jodoh yang soleh, Bang. Takbir. Wah, wah. Namanya, Bang, Neng Risa. Ini jagoan sama Ustaz sih. Wah, dengerin ngomong, namanya Neng Risa Al-Makiro, Bang. Binti almarhum Bapak Asep. Nah yang itu. Nah, yang itu. Iya. Ngapain? Lu aja nanya lagi. Yang itu tadi. Oh, jadi lu nganterin Bang Farhan buat nemenin Neng Risa di dalam. Lah iya. Iya. Eh, buset, Bang. Bang Farhan. Halo. Bang, pergi ke toko beli lemari. Tapi sayang nggak ada kuncinya. Jadi Emang kagak salah nih Bang Farhan datang kemari. Tapi sayang Neng Risa udah ada yang punya. Halo. Yang mana? Nah, balik balik. Lu jangan bohongin gua. Udah ada yang punya. Sikat aja sikat. Nggak bisa. Emang siapa yang punya? Iya. Eh Bang, emang siapa yang punya? Lu mau tahu? Lu mau tahu? Mau tahu Siapa yang punya? siapa yang punya? Punya bapaknya lah. Ini bapaknya. Bapaknya. Babanya. Bapaknya. Lah kalau babanya gua juga tahu, Bang, ini babanya, Bang. Eh Bang, tungtung alang-alang, Bang. Buah paya tumbuh di jalan, Bang. Nah, Eh Bang, walaupun pala dia buntung, Bang. kalau dia buntung. No, pengantin kudu naik pelaminan. Oh, jadi memaksa juga, Gua Bang. masuk, Bang. Emang dasar ada tuh yang gede, dia mah kagak. Bang, ikan belut nanti ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Udah, galak banget tuh. Nih, gua palang pintu nggak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi syarat. Terus, Ya. Pakai syarat Bang kalau mau masuk. Kayak KTP aja. Biar gua tanya syarat. Tanya. Pakai syarat segala Bang. Pakai. Apa syaratnya? Lu mau tahu? Kasih tau gua Bang. Ya. Eh, Lu kalah. lu mau berkelahi apa ngapain? Dia ngajakin suwi. Aja Bang Awe. Lu dia. Gua suruh berantem. Pegangin. Ampun, Tuh Bang Toib, ampun. jagoan udah kalah. Ya, elah. Kok kita sini dah? Balik lo. Bang Farhan, yang gemuk udah kalah. Gemuk. Jadi bekelahi, Bang. Iya, Bang, anak bebek mandi di kali, Bang. Tuh di atasnya ada awan. Kalau lu ngajakin bekelahi, nih, lu lawan gua punya jagoan. tuh. Mana jagoannya? Nih, Buset. Nih, Ini jagoan. yang ganteng. Nih. Lu fitnah. Ya, iya. Bang, gua mau tegesin. Kenapa lo? Model kayak lu kagak pantas jadi jagoan. Kurang ajar lu. Kagak pantas. Jagoan kayak begini yang gedean aja kalah. Apa yang kayak begini? Jangan pandang kecil orangnya, Bang. Terus apa yang mau lihat? Muatannya, Bang. Kagak kelihatan, Bang. Lu mau kemarin mau ngapain? Gua mau ngajak Farhan naik ke pelaminan. Naik. Iya, Emang ada tangganya mau naik? ada tuh. Oh iya, kalau gitu naik dah. Ayo. Lu gampang amat. Udah nih. Ntar dulu. Lu naik, ntar dulu. Ntar dulu, Han. Sabar, sabar, sabar. Bang. Gua saranin sama lu. Mendingan lu pergi daripada ntar gua belah kepala lu. Omongan lu lama-lama kagak enak didengar gua. Iya. Di atas gonggok, di bawah gonggok, gonggok hitam jangan dimatiin. Maksud lu? Lu ngomong jangan sembarangan jago. Hari ini berantem sama gua, buktiin. Oh gitu, Bang. Iya dong. Gonggo hitam jangan dimatiin, Bang. Ada kepompong jatuh di bawah. Maksud lu? Kalau emang ngomong pengen buat dibuktiin. Sini lu. Sini. Kenapa? Sini. Tuh. Ini gua kepompong buat tanah. Jelek banget. Ketinggalan tadi, copot. Oh. Makanya pakai dulu lu punya gigi. Jangan bilang dia bohong bawa tanah. Betul. Apa dong? Dia kagak bawa tanah, Bang. Kagak bawa tanah. Bawa hempang. Oh. Buset. Kurang ajar. Lu aja bilang lu mau embang, Bang. Gimana? Terus apa pulang? Kepompong bukan sembarang kepompong. Itu kelapa segede tam. Ompong bukan sembarang ompong. Meleng dikit. Parah lu gua bilang. Ya golak gua ada tuh. Pendek amat gua. Salah bawa kali. Golak gua aja ciut. Siapa yang ganti? Bini lo. Hah? Bang, lu bilang kelapa silet tampah 2 tambah 6 jadi 8. Kalau emang lu pengen belah kepala gua rasa udah gak bakal mempan. Mulutnya udah kagak enak nih. Udah kagak enak. Makin panas hati gua. Sini gua siram kalau pengen siram dong. 6 tambah 2 emang 8. Kalau ke Bekasi, gua unjukin jalan yang lurus. Gitu. Kalau lu emang ngaku udah gak mempan, gua pengen lihat lu. Kagak usah unjukin gua jalan yang lurus, Bang, karena gua tahu ada di Bekasi. Kalau emang lu pengen ngaku pengen lurus, nih gua tunjukin salah satu jurus besi. Tunjukin. Yo. Gimana? Bagus. Lu tunjukin permainan lu sekarang. Oh, lu mau nunjukin permainan gua? Boleh. Nih. Ya. Gua di sini, ngapa lu ke situ? Kemarin ceritanya nggak begitu. Ya. Lu jangan bohongin gua ya. Mukanya pucat. Habis kali itu. Kurang ajar lu. Masih terus, Bang. Lanjut. Ayo sini. Masih kuat? Masih kuat? Udah, Lagi. Besok ulang tahun. Lagi, Bang. Hah? Lagi. Lagi enggak? Gimana, Bang? Pulang. Lu jangan ngeremehin gue ya. Orang gua lu. Masih kurang kuat semuanya dia. Sono bang. Ajar. Awas, awas. Jagain, jagain, jagain. Mandi. Itu baru kuahnya, Yan. Keluarin Wah. isinya. Isinya nih. Keluarin. Ya, guys. Tuh, yang Masih sanggup? jago lu udah kalah lagi tuh. Mending lu pulang dah, ajak Bang Farhan pulang. Nggak dulu, Bang. Bangunin, bangunin. Bang. Bangunin, kasihan. Orang udah tua itu. Masih ada lagi? Eh, Bang, tenang aja, Bang. Dia mah cuma kuahnya doang, Bang. Kuahnya doang. Ada isinya nih, Bang. Keluarin isinya. Bang Anto, maju. Pelaminan. Oh, udah pelaminan, diganti sekarang teh. Kagak. Duduk di pelaminan, Bang. Oh, jadi kamu teh pengen duduk di bangku pelaminan. Bang Parhan, juragan saya. Oh, Bang Farhan. Iya. Eh, Bang Farhan. Asal abang tahu teh ya. Eta pelaminan teh ku saya baru mau dirubuh-rubuhin. Nah, juga. Ayo, Aku tak gelar godong gedang. godok gedangnya geus digulung tuh ku si mama tuh, pada rame. Dinglek. Apa sih, Lek? Dinglik siapa? Tadi kudu kita ngapain? Yang pisang, pisang, pisang. Nah, Lek, Pisang. Lek. Ya lu bahasa bahasa Arab coba, Lek. Eh, Bang. Ya wes pokoknya itu. Dinglik teh ku aing teh disepak sih arek kumaha ayo. Ah, Lu ngerti ada itu. kertas koran, Bang. Tak gelar. Pakai kertas koran. Lah iya. Kertas koran nanti geus digulung tuh ku si mama. Wes pokoknya piye-piye carane Bang Par kudu masuk di dalam. Ente bisa sia teh. Pengen masuk ke dalam mah he Bang Farhan teh. Yo, sangharepan heula Jawara ti Pandeglang. Bisa sia teh. Ayo. Ngomong. Bang. Abis ini diajak makan bareng sama dia. Makan. Makan. Lah ayo, ayo Bang, makan Bang. Makan. Taunya makan doang lu. Ih, Bang Farhan kalau berani masuk ke dalam sangharepan yo Jawara ti Pandeglang. Kagak mempan nih, kagak mempan. Eh, Bang, Ah, kalau Abang pengen pergi ke kali, saya unjukin itu jalan yang lurus. maksud kamu teh? Kalau Abang pengen ngajak saya berkelahi, saya mau lihat dulu bagaimana Abang punya jurus. Oh, begitu. Lah iya ora sembarangan. Jadi Cabutan, Bang. kamu teh pengen lihat punya jurus. Lah iya. Saya mah nggak usah nunjukin jurus atuh. Kaki kia gitu. Tuh, tempok ku sia tuh. Tuh. Ayo. Tuh, hayang kumaha sia jeung aing teh ayo. Ayo, tuh, tuh, tuh. Tempok sia. Ayo. Apa ya? Sabu juga bingung. Kalau pengen punya jurus. Eh Bang, kalau abang pengen pergi ke Bekasi teh, Ah, lewatnya ke Duka Periuk. maksudnya? Gua lupa pantun. Eh. Pokoknya gini aja deh. Piye? Saya kan udah nunjukin, saya teh gak mempan tuh. Ah, Abang jalan jurus sekarang siapa yang masuk mah? Ayo. bodoh Bang. Kualek. Ih, begini balik nih, tuh. Begini. Mau lihat jurus, Bang? Ya, Eh, saya kenapa? pengen lihat jurus. Bang, biar saya dari Jawa, Bang. Ya, Saya belajar silatnya orang Betawi, Bang. coba unjukin. Eh, mau nunjukin? Ya, Musik Mas ya. Oh, udah tak bilangin kamu jalan jurus sampai di belakang. Lu nggak usah pakai jurus itu. Lah kan kemarin aturan suruh dari belakang itu. Tapi kan gua nggak ada di situ. Wes ganti. Maju, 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 maju. Bisa, Bang. begitu doang jatah. Ini wes geblak. Ih, ih, ih. Geblak. Wes, Ayo, wes. wes. Patok. Jadi piye iki? Tetep berantem, Bang. Bisa, bisa. Wes peci hitam, bajunya hitam, Bang, dijahitnya pakai benang. Maksud kamu teh? Kalau sampean nggak bisa berantem, ini hari kita buktikan. Sopo sing bakal menang? Ayo jadi. Ayo. Sok lah ya. Habisin, Bang, kalau keluarin, Bang. Kesuwen ini. Capek, Bang. Wes, sono. Tuh, iya. Jagoan gua udah kalah. Lah, ya, jagoannya kalah. Kita balik ya. Jagoan gua kalah ya gimana nih? Jagoan masuk mana ya? Ntar dulu. Jagoan Masih ada satu lagi nih. Yang mana, Bang? Masih ada gua, Bang, lu hadapin. Gua aja dah. Tadi gua bilang sama temen lu, Apa? kalau mau masuk boleh, tapi hadapin gua. Kalau kagak mau masuk, mendingan lu pergi dari sini. Gitu, Bang. Pesan gua. Begini aja dah, Bang. Nama? Kici awi beli sawi, Bang. Ya. Itu jalan bakul ada layangan. Ayo betai, abang betai, Bang. Kita mah nggak usah main pukul, mending kita jabat tangan. Nah, begini, lu ngapain capek-capek? Nah, dia yang mau nikah, abang kalau berlari. Ya. Jabat tangan nih. Ya, Ini. begini nih. Ah, Jalan gua dikalahin. apa lu? Ya. Aduh, Bang, aduh. Gua sebelumnya kagak enak nih berkelahi di sini. Apa, Bang? Ada mantan gua di sini. Mana mantan lu? Gua izin dulu ya mantan gua. Ya, boleh dah. Ini ya. Itu mantan lu. Yang mana? Yang mana? Yuk, aja, yuk. Suruh pukul. Diam. Kenapa lu yang jatuh? Kenapa kena? Berarti bukan gua jatuh nih. Iya yang jatuh. Wah, nggak terima lu, ah. Ayo, Bang. Gimana nih? Iya, Bang. Luar biasa, Bang. Bang Farhan jagoan hebat-hebat, Bang. Iya, Bang. Eh, Bang. Tuh, mangga bukan parang mangga. Mangga atuh tolong lu petikin. Ah. Eh, bangga bukan sebarang mangga, mantu yang begini diharap-harapin. Iya begitu, Bang. Iya. Siang malam mati lampu, Bang. Mati lampu ada pemadaman. Kalau emang punya mantu, amin nih mantu idaman. Lalu ala Muhammad. Wah, boleh.